Tipatirane programu ya The Bar. Programu yetu ndi Akumowa. Nkhani yake anthu amakhala Macheza basi Akumowa mmene amakhalira komatu kunja kuno kuli azibambo tu omasuka, azibambo osaopa. Inu azibambo ofika poitsukuluza polisi. Kodi mukudziwa zoti kwabwera piwa nyiwani? Nkhani yake tuli mmenemo. APOLICE tu akutolera ndalama pa msewu. Nkhani yake akuti tionetseni piwa nyiwani oti ayambidwa Januwale. Kodi inu nkhani imeneyi mwayimvako? APOLICE ena tu abwino inde alipo, komanso pali APOLICE ena akakhala pa msewu pa inu. Kodi munakumana nazoko inunso tu ndoyenda pa msewu. MINIBUS akudandaula zimenezi. Tatiye ntionere programu imeneyi ya The Bar zidakwa izi. Kuti muleke mpadrive azimendesera zino zanga zimona kana kuma mundipi wanywa khala kile kadafuna kuti sabile kusero ndimene ndapita kusero akuti paimane apa bwana ndamalekeza tu bwana tione pi wanywa ndela wani wanojeso mesa pi pakati golema bakale no traffic aya bakumanga January adifuna wanywa ndikatike pakompanga kwani tukhaba ngiro jalile taimane kai simpita sana kuziwa APOLICE uzoti road traffic yamba banga zimenezo mujana akuziwa kuba kutipuza basi tuleka nafasi ya mbali ambuye P wanyuani chimejulizi kadwenda kuti road traffic directorate yes amba kupanga produce makategori January sipi ekaso ya ndi makategori now andakudandaulo wende sandege ngeso makambe road traffic directorate amene amakusa makategori ayamba January. Yes. So APOLICE traffic. Akuimeza no tuone CP wanywa. Panopa. Ndipo panopa. Yakani kawafanya timu vile namuziwa kubashika ntole zina. Kwa maana unatazama wazitu afu razana mizila cha kwa ndoipa. Chifukwa APOLICE akapanga zoipa ama kusema kwamba Chakwera. Wala Chakwera ndo sawa kwa alipe. Understand how society. Amkama zitu kukozao. Sasa kwa mtu. APOLICE. Ngani kuna muzindikira. Alibeba na leo station. Afrobarometer inatulusa kuipa kwanthu muziko mwanipeza kuba kwanthu muziko anaye nakuti number 1 police ngobira ndakuba corrupt institution akuti Malawi muno yoyamba kuipa tima ndi polisi yajiwiri kusenda kuti ndimene bandani izizi sada msazakeza kuti chikhalidwe chicheti chikunka kapitirira chifoza zinamba kalekale. What can we do? Kitikozo kanga chani kuti zinzimezi akuti muda pakale entity aina ikiranso check police kapena ndiapatse kuti majaji ndamene azawa makamera ye no ngani majaji timona ngati kuti jaji wotakoza kumachipanga cheki nziko muno ndikamangira eka ba lectures kamangira musiye kupira P kabisa G D yani kiamba January ne muzingoenda basi muso ile mafano kwa nini kajipa ndio yabweleza imawala zoma bila wa MINIBUS kwa ndio P zimenezo nasiani wewe sabini ya president nasiani kiamba January ineyo ndikudaba kuti pani yabiru sikuti yambira abantu kumbia oso angagwira ndikale mabi sikuti yambe abantu baya hakuna road traffic directorate kumene kumazuka ziphaso piyo ayamba January koma ndikukukumbutsani kuti namba ndikaenkhani yotu zikuti ndikatulero zikuti ndikathamwera ndipira ineyo kumbuyoku zinaliko kodino mchipanya ndikufuna kuti tikoze zinthu awa ayiposibi akiweza kumbuyoku ukalenga driving license yonyamula anthu ngati MINIBUS mabasi umalenga api kumene koma kunena kuti
anapereka ngati achiweza listen Abalatambisa bayinzime mkuruza. awawa auchera chiweza inu tuli muti mangisa tikunena kuti p Fana kuti pa mulisense. taima ndika Mkhala mbala mulanga. chimene madriver amene basakudana kuti p unotravida lindodi asiyanaye Sabanga iya. apa January ndino kuti apolice traffic musamafuse p waso pano Ndiye mafuna msingoenda. iya Eh. azikusanyiro p wakale road traffic pakaja aseona pakatipa Amene wasamakuza. that's why ali pa number 1 corruption akuza na kuma iwe ona apo ine ndimafanira kuti license je makhala makasi Makarigole ni makalasi. makatigole nde akakhala kuti sana kupatsa license je amakupatsa chipepa ina yake chomwe amalemba kobe Kwa sabanga tu pano pasakupanga. Kubeba anacho tatu mungu kwa mungu. Neza kare kare. Kuti pano tukuze. ndio akuti akaomba Traffic iko tukuze. Ikataka kukometa kukometa rasu sokeke makategori ai. Whenever inaronga ile hadi si wani P G kuna. Ndabaki inataka expand mango enda be si wani mweja. PGD sina kometa. Now ndikudikira January kuti ndikafika January ndikakometa fa road traffic. Anakuti hapo kupanga January. Ndapo sababu basi ni Tuone kuti ndi PG. tikunena kuti nkhani imene iyo nena kuti road traffic AKUBERA iye apolice kuti ayambe kuchena samafuse p ife foda pepe polisi mungatenge example ya zimayi Zanudu. wapita kaza na naji sango utanda kulembesa waona ana alibe uniform kutenga ndama zake Malawa zake. Nzima ione kabino. Nanga Nkhani ioneka bwino. kodi polisi Sisi kumukita kumwenera. komabino Awa. awala mangida Alaba thauza mwenera. iya Inaoneke. no tema ngakati kunena kuti polisi mokuti koma ileo I was touched by this woman wa polisi wako Lilongwe wapita ona kuti komano akuyenda mabazi mukumva utela makobile anga mena mpasa meki Ndiko grand form. kwa nino zimene ngakhale zino even mtamene anakuti IG awamirini ujenera ampaso ndindo wakulu akali deputy IG ana kana ndudi ndo amene ukana Hapana, mtima wa mundu samenya Matemo. umayogera kutali sikuti makhawa wabwino chifo ya tsiku limene lolo makhawa kuti ndi wabwino ngala wokuipa kumulambira kali kuipaku Sakalangati ajamati. wakawepa maambia Sakalangati ajamati kuti apolisi akupompo azikwenda kuyenda wafusa akuti kodi amenda wakati waje mnaona alifishino bichini chose. Iya kuna alibe nanga. Mena manka kuna alibe kali. Mafuna yake mwanzo. Hai kuna alibe. Ana zombe. Zinezona nokuti wa polisi uyu amene wapanga ku Lilongwe. It's a very good example. Yes. Yeah, sure. Sababu nina kuti ya polisi koma abapa. apolisi ambiri abwino alipo koma soma mwemwe mula apolisi ena oti Adamba mbino. Ngati wakumwa. monga uyu anathawa Ine nata wajibani nani wakuma mtima kwa. Iyatu nkhani za kumowa posasitingera iyayi nkhani izi nzamacheza basi akumowa tiyeni tikhale limodzi nthawi ndi nthawi imene programu imeneyi izikhala ikutipeza pano pozokamba Malawi programu imeneyi ya The Bar